Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чантӑр ялне Атӑл шывӗ ҫитӗ. Кунта Шупашкартан пӑрӑхсем тӑсаҫҫӗ. Республикӑри шкулсенче ҫӗнӗ проект пурнӑҫланать. Библиотекарьсем вулавӑшсенче культурӑн тӗрлӗ енне аталантармалли пирки калаҫаҫҫӗ. Шупашкарта Раҫҫей форумӗ иртет. Информацирен пуҫласа вӗрентӳ таранах. Паян кашни тытӑмрах тавар туянаҫҫӗ е пулӑшу илеҫҫӗ. Эппин вӗсен прависене хӳтӗлемелле. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Телевизор, телефон, интернет. Кулленхи пурнӑҫра та, ӗҫре те кирлӗ. Республикӑри 18 ҫултан аслӑрах ҫынсене илес пулсан, кашнин пуҫне икӗ сим-карта тивет. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче тавар туянакансен прависене хӳтӗлекен канаш ларӑвӗнче цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов пӗлтерчӗ. Ҫыхӑну паян кашни районпа яла ҫитнӗ. Унӑн пахалӑхӗ те лайӑхланса пырать. Ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫеҫ ҫитменлӗхсем пур. Вӗсене те майӗпен татса параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр ҫинчи ҫыхӑну пахалӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Паян кашниех радио итлет. Республика территорийӗнче вӑл кӑлтӑксӑр ӗҫлетӗр. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче. Кӑҫал Раҫҫейре 100 майлӑ вӑрттӑн ӗҫлекен нарколаборатори хупнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ те патшалӑхӑн наркотикпе кӗрешекен комитечӗн ларӑвӗнче. Ӑна Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев ертсе пычӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе иртнӗ ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Наркотик пасарӗнче синтетикӑллӑ хутӑшсем нумайланма пуҫланӑ. Ҫакна йӗрке хуралҫисем ҫеҫ мар, медицина статистики те кӑтартать. Ларӑва хутшӑннисем наркомансене шута илессипе тата вӗсене сиплессипе ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем пулмалли пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен усал хутӑш саракансемпе тата айкашакансемпе лайӑх ӗҫлет. Пакунлисем кӑҫал 20 килограмм питӗ хӑватлӑ хутӑш туртса илнӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫма тӑнӑ нумай ҫынна тытса чарнӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 707 ҫынна наркоман диагноз лартнӑ. Унсӑр пуҫне 1050 майлӑ ҫын наркотик хутӑшӗпе айкашнине шута илнӗ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан, сиенлӗ хутӑшпа айкашакансем Чӑваш Енре 3,5 процент чакнӑ. Канашлакансем спорт тытӑмӗнчи допинг ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнчи таса шыв программа пулӑшнипе хуласемпе ялсене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал Пӑрачкавра тата Шупашкар хулипе Чантӑр ялӗнче ӗҫсем пуҫланнӑ. Вӗсемне тата Чантӑр ялӗнче пурӑнакансене мӗн пӑшӑрхантарнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Чантӑр ялӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Ҫуллахи вӑхӑтра вара ялти пурнӑҫа кӑмӑллакансен шучӗ тата та нумайланать. Апла пулсассӑн шыв та ытларах кирлӗ. Хӑш чухне вара вӑл ҫитменни те пулать. Ҫулла ҫитеймест ӗнтӗ, давлени сахалрах ҫав шӑварнӑ вӑхӑтсенче унта Шупашкартан килеҫҫӗ унта питӗ нумай емкостьсемпе унта ӑсма тоже ҫавӑн пек ҫав вӑхӑтсенче вот. А так. Ну, ҫулла япӑхрах ӗнтӗ, а так ытти вӑхӑтсенчен те капла ҫумӑр ҫуман чухне шыв ҫитет ӗнтӗ, давлени нормально. Шӑматкунсенче пӗлсе тӑрса ытлашши ӗҫсе тумастпӑр ӗҫ хыҫҫӑн. Ну, хамӑр ҫӑл кӑштах чаврӑмӑр та пахча ҫимӗҫ ҫӑвармашкӑн, унтан илетпӗр шывсене, мунча хутмашкӑн, апат-ҫимӗҫ пӗҫермешкӗн колонка мӗнтен водопроводран илетпӗр шыва. Паянхи куна яла икӗ пашне шывпа тивӗҫтерет. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫывӑх вӑхӑтра Чантӑр ялне Шупашкартан ҫӗнӗ шыв пӑрӑхӗсем хурса килӗҫ. Ҫак ӗҫе водоканал пӗрлешӳ пуҫӑннӑ. Халӗ строительсем шыв пусӑмне ӳстерекен станци ҫумӗнчи кивӗ пӑрӑхсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. 2019 ҫулта икӗ объект тума пуҫларӑмӑр. Шыв пӑрӑхӗсем Чантӑрова ялне ҫитиччен тата Пӑрачкав ялӗнче ҫак шыв пӑрӑхӗсене хурасси. Пурӗ ҫак 2024 ҫулччен пирӗн ҫак программӑпа 327 километр ытларах шыв пӑрӑхӗсем хумалла, пурӗ ҫирӗме ытларах объект хута ямалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен, республика бюджетӗнчен тата муниципалитет бюджетӗсенчен пурӗ 2 миллиард та 200 миллион укҫа пӑхса хӑварнӑ. Атӑл шывӗ Чантӑр ялне ҫитес ҫул ҫитӗ. Федераци программи ытти ял хулара та шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремри юсав малалла пырать. Кунта вӑл темиҫе тапхӑрпа иртет. Кӑҫалхи ӗҫсене пурнӑҫлама 430 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Юсав тапхӑрӗнче Хӗрлӗ тӳремре нумай ӗҫ тума палӑртнӑ. Атӑл ҫыранӗ хӗррине хӑтлӑлатасси, навигаци сечӗсене вырнаҫтарасси, велосипед хумалли вырӑнсемпе сусӑр ачасем валли выляв лапамӗ йӗркелесси. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра ӗҫченсем тӗрлӗ мелпе усӑ кураҫҫӗ. Сӑмахран, ҫӗр айӗнче ӗҫленӗ хушӑра нимӗҫсен ҫӗнӗ технологине санаци мелне пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак мел перекетлӗ. Унӑн хакӗ ҫӗнӗ пӑрӑх тусассинчен йӳнӗрех. Ӗҫсене пурнӑҫлама нимӗҫ маҫтӑрӗсене те явӑҫтарнӑ. Вӗсем кунта юсав ӗҫӗсене тӗплӗн туни палӑрать. Ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрне чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Малаллахи юсава ҫитес ҫуркунне пуҫӑнӗҫ. Ҫитес ҫулхи чӳк уйӑхӗ тӗлне мӗнпур ӗҫе вӗҫлеме палӑртнӑ. Культура палӑкӗсене тимлӗх уйӑрасси, вӗсене юсасси тата упрасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче культура палӑкӗсем пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Палӑртнӑ вырӑнсене те ҫитсе курчӗҫ. Ахальтен мар культура палӑкӗсене упраса хӑварасси паянхи кун ҫивӗч ыйту. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне, тӗслӗхрен, паян реконструкцине хупнӑ. Ехрем хуҫа урамӗнче вырнаҫнӑ музей ҫурчӗ культура палӑкӗсен шутне кӗрет. Ҫак ҫурт хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать. Ҫавӑнпа та пулас ӑру валли унӑн илемне, пахалӑхне, пӗлтерӗшне упраса хӑвармалла. Юсава Чӑваш автономи 100 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ тӗле пӗтермелле тесе пӗлтерчӗ ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов. Ӗҫсене ирттерме укҫа-тенкӗ федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр объект Кузьма Кадомцев купса ҫурчӗ. 18-мӗш ӗмӗрте, шел пулин те, ҫурт шыв айне пулнӑ. Ӑна урӑх ҫӗре куҫарма тивнӗ. 1996 ҫулта ҫурта ҫӗнетме, юсама май килнӗ. Анчах та шалти пӳлӗмсен малтанхи пахалӑхӗ упранса юлайман. Чӑваш Республикинче историре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнакан 676 культура объекчӗ вырнаҫнӑ. Паян специалистсем инвентаризацилес ӗҫе вӗҫленӗ. Ларӑва вӗҫленӗ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем ҫак объектсене упраса хӑварас, тирпейлес ӗҫе сӑнаса тӑма палӑртрӗҫ. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинчи 21 районта 40 ҫитӗнӳ лапамӗ уҫӑлмалла. Ҫак проект ялсемпе хулари шкулсен майӗсене танлаштарма тивӗҫ. Чӑваш Енре пӗрремӗш вӗренӳ центрӗ Ҫӗрпӳ районӗнче уҫӑлчӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗ шкулти классенчен палӑрмаллах уйрӑлса тӑрать. Анчах унта партӑсем те, эпир хӑнӑхнӑ пек доска та ҫук. Пӳлӗмсене юсама тата сӗтел-пукан илме 1,5 миллион яхӑн уйӑрнӑ. Пирӗн ачасене лайӑхрах вӗренме, аталанма тата хула ачисемпе халь ӗнтӗ эпир вырӑсла конкурентоспособный тетпӗр, пӗр тан пулма пулӑшаҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр, ӗненетпӗр. Вӗренӳ центрӗнче технологи, физкультурӑпа ОБЖ, математикӑпа информатика урокӗсем иртӗҫ. Уроксем пӗтсен вара тӗрлӗ кружоксене ҫӳреме пулать. Уроксем хыҫҫӑн эпир кунта вӑхӑт ирттеретпӗр, усӑллӑ вӑхӑт ирттеретпӗр. Тӗрлӗ проектсем тӑватпӑр, роботсем пуҫтаратпӑр, геометри фигурисене вӗренетпӗр. Вӗрентӳ центрӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри ачасене уроксем хыҫҫӑн хушма вӗренӳ программисене алла илме май туса парасси. Ҫакна вара ҫыхӑну мелӗсем пулӑшнипе ытти регионти вӗрентекенсемпе ҫыхӑнса та тума май пур. Эпӗ 11-мӗш класс ачи. Питӗ шел, ҫавнашкал классем кӑҫал кӑна уҫӑлнипе. Вӗсем мана вӗренме кӗме пулӑшасса шанатӑп. Пирӗн ачасем хушшинче инженер пулас текенсем те питӗ нумай. Вӗсем ҫак уроксенче пӗрремӗш утӑмсем инженер профессине тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗрен роботсем пуҫтараҫҫӗ, программировать тума вӗренеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши лапамсем паян Ҫӗрпӳ районӗнчи тата 2 шкулта уҫӑлнӑ. Ыттисене ҫитес вӑхӑтра хута ярӗҫ. Ку ҫитӗнӳ лапамӗсемпе кӳршӗ пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсем те усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут халӑх библиотекинче ӗҫлекенсен форумӗ иртет. Ӑна Шупашкар 500 ҫул тултарнине тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитсе пынине халалланӑ. Форумра вулавӑшсен ӗҫ-хӗлне тишкереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Пӗри кӗнеке вулама юратать пулсан, теприсем хайлава артистсем сцена ҫинче сӑнарланине пӑхса киленеҫҫӗ. Иван не любил тестя. Наум жалеющий дочь терпел Ивана. Спишь? Живо заговорил Наум. Эх, это раньше можно все царство небесное проспать. Здравствуйте. Я туда не сильно хотел. Не устремлять. Зря. Давай-ка поедем, съездим за дровишками. Я у бригадира выпросил 2 подводы. Конечно, не за здоровье. Шукшинӑн «Пилӗк калавӗ». Ҫапла ят панӑ пӗччен калӑплакан спектакле Владимир Борисов артист. Мускавран килсе ҫитнӗ хӑна хамӑр ентешех. Унӑн ашшӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен, артистӑн ачалӑхӗ те унта иртнӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен маншӑн питӗ ҫывӑх, тет Владимир Борисов. Моноспектакле Шукшинӑн «Пилӗк калавӗ» кӗрет. Кашкӑрсем, суд, Ермолай тете, арӑмӗ упӑшкине Парижа ӑсатать, ват ҫын мӗнле вилнӗ. Кашни калавра ҫут ҫанталӑк илемлӗхӗ, ҫулталӑк вӑхӑчӗ сӑнарланнӑ. Ку шкул ачисемшӗн те питӗ кирлӗ, усӑллӑ япала тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен тен вӗсем Шукшина вуламан та, ку пек спектакль курнӑ хыҫҫӑн вӗсен вулас туйӑм ҫуралчӗ. Паллах, вӗсене Шукшин творчестви те интереслентерсе ячӗ тесе шутлатӑп. Владимир Борисов артист шухӑшӗпе Василий Шукшинӑн калаври тӗп сӑнарӗсем унӑн ҫывӑх тӑванӗсен сасси евӗр. Чӗлхе ҫухалсан халӑх ҫухалать. Йӑла-йӗркене ҫухатни пысӑк хӑрушлӑх. Шукшинӑн калавӗсенче ҫак шухӑшсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ, тет вӑл. Шукшин чӗлхин кӗввине ҫамрӑк ӑру патне ҫитересшӗн ентешӗмӗр. Шупашкар ҫыннисене кӑтартнӑ моноспектакле вара часах Василий Шукшинӑн тӑван ҫӗрӗнче те хаклама пултарӗҫ. Паян Владимир Борисов паллӑ ҫыравҫӑ ҫуралнӑ яла, Ҫӗпӗр тӑрӑхне тухса кайрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Детективлӑ роман ӑсти, 90 кӗнеке авторӗ. Вырӑссен хальхи паллӑ ҫыравҫи Татьяна Полякова та «Библиокараван» форума хутшӑнать. Детектив жанрӗн вӑрттӑнлӑхӗсене, хайлавсенчи сюжетсене тӗл пулакансемпе пӗрле сӳтсе яврӗ. Залра ҫын нумай, анчах пӗр сас ҫеҫ илтӗнет. Кунта литература тӗнчипе кӑсӑкланакансем чунпа та кӑмӑлпа Татьяна Полякова каласа паракан пурнӑҫ ҫулне тимлеҫҫӗ. 14 ҫул ача пахчинче воспитательте ӗҫленӗскер мӗнле майпа ҫыравҫӑ ҫулӗ ҫине тухни пуриншӗн те кӑсӑклӑ. Ҫырма хамӑн кӑмӑл туртнипе, чун ыйтнипе пуҫларӑм, палӑртрӗ вӑл. Ҫапах ҫак пулӑм унӑн малаллахи шӑпине улӑштарнӑ, вулакансене вара ҫӗнӗ кумир парнеленӗ. Автор хӑйӗн хайлавӗсенче йывӑрлӑхсене философи урлӑ пӗтерме тӑрӑшать, пурнӑҫа юратма вӗрентет. Манӑн хайлавсем мӗнле ҫырӑнаҫҫӗ-ха? Ытларах ӗҫ малтанхи тапхӑрта пулса иртет. Малтан манӑн шутламалла, куҫ умне кӑларса тӑратмалла, пуринпе те паллашмалла, сӑнарсене тупмалла. Кунта йӑлтах пӗлтерӗшлӗ, сӑнарӑн ячӗ те. Татьяна Полякован романӗсем вулакансене тӗлӗнмелле сюжетпа, ытармалла мар сӑнарсемпе, кӑсӑклӑ ҫулҫӳревсемпе тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вулакансем унӑн кӗнекисене темиҫе хут вуласан та йӑлӑхмастпӑр теҫҫӗ. Татьяна Полякова паянхи кун авантюрӑлла детектив жанрпа ӗҫлет. Чи тӗлӗнмелли, вӑл ӗлӗкхи пекех шурӑ хут ҫине ручкӑпа ҫырать. Паллах, ҫырма ҫӑмӑл мар. Вулакансем хайлава мӗнле йышӑнасси шутлаттарать. Ҫапах кашнинех чун витӗр кӑларатӑп, тет вӑл. Пултаруллӑ ҫыравҫӑн хайлавӗсем тӑрӑх нумай кинофильм, сериал та ӳкернӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем ҫыравҫӑпа чунпа уҫса калаҫрӗҫ, тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ, илемлӗ те кӑсӑклӑ хайлавсемшӗн тав турӗҫ, малаллахи тӗллевсем пирки те ыйтса пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.